Isebe lezempilo kwiphondo laseMpuma Koloni liziphendulele emva kokugxekwa kabukhali ngezithuthuthu eliziphehleleleyo. Abantu abaninzi baxhalabile ngezizithuthuthu ekuthutheni izigulane. Elisebe lithi ezizithuthuthu aziyonxalenye yezithuthi ezingxamisekileyo zokuthutha izigulane ukuya ezibhehlele. Kuthiwa ezizithuthuthu ziza kusetyenziswa kumaphulo okuxhobisa uluntu ngezifo yaye bezihleli zicetyiwe phambi kokuba kufike intsholongwane yecorona. Intatheli yethu ubusiswe James Matashe ithetha nomphathiswa wezempilo wephondo. Sibingelele kuni nababukeli ngenene kukungxoxo-mpikiswano yokuba ingabe ezizithuthuthu zizawukwazi na ukuhamba kwindlela zeliphondo ezimbi ezenyukayo ingakumbi xa imo yezulu ingantlanga kunetha kukho idaka ingaba zesona sisombululo na kungengafunwa mhlawumbi ii-4x4 ezizawukwazi ukuba zikwazi ungena kwindlela ezimbi kodwa kumphathiswa wezempilo uSindiswa Gombe uthetha nathi usicacisela into yokubana ingaba mphathiswa bambi besithi bekungenawufunwa ii-4x4 ezizawukwazi ungena ezilalini ezizithuthuthu ngathi azingekhe zikwazi ukumelana nendlela zele zenyukayo nethi xa mhlambi kunetha kube khudaka. Enkosi Busi, ndicinga babusi masithethe into ethi andiqondi uba kwiilali zethu i-4x4 wonke umuntu uyavuma uba kwindawo zonke i-solution ziyaxinga nakwezinye indawo kwazona i-4x4 so naturally inoba ayikho into ebangela uba kungaxingwa ngaphandle kwehelicopter nothi ngcu ifike ihlale kuloo ndawo. Kodwa ezi skuta sizikope kwimazwe azisebenzisa anetopography efanayo nale yethu yase-Eastern Cape esicingayo into yoba ke thina kizasincedisa ingakumbi kulo mba wento okubana singenazindlela kakuhle. Ezi skuta izoskuta zohamba etheni zizikuta kwangokuya kwakuthiwa ziyokwenziwa zizikuta zohamba kumawewe nemexathuka. Kuyo lento ithi abantu bakuthi kunzima kwasuka endlini ukubheka etheni kwiambulance. Ambulance ime phaya kufuneka babotshelwe ezileyini babe kwezibhedini baqhutywe ngegeriva. Sicinga uba kizayincedisa thina loo nto ingakumbi ke kule healthcare workers ekufuneka zithutha amayeza zibasela abantu. Sizama nokuphelisa laa nto ithi abantu mabaye ezikliniki bagcwale ezikliniki. I-primary healthcare yinto ethi kufanele uba sibuyisa isidima nezinga loonompilo phakathi kwabantu. Ingaba mphathiswa na njengoba sazi uba oonompilo bethu apha ephondweni ubukhulu becala ngoomama esele bekhulile noko kuzawuqeqeshwa bani ukuqhuba ezi zikuta? Kujongwe into 150 yabantu abanemetric abakwaziyo ke ngokuba abo sikhethe kubo ukuqeqeshela ukuqhuba oku kuba kuzawufundelwa. Xa ke ngoku sijonga le abantu abadala njengawo nawuphina umsebenzi abantu bayahlengahlengiswa abanye benza imisebenzi ethile. Cinga uba iikliniki zethu nezibhedlele zethu neendawo zethu zonke zigcwala abantu kuyafuneka napha kubekho laa nto sithi zii-queue marshals kuyafuneka naphaya kubekho abantu abakwaziyo in the meantime ukuthetha nabantu ngemeko yezempilo nendlela yokuziphatha. Nkosi kakhulu mphathiswa. Sizawukhe ke siye nakwiilali ezo bathi izawusebenza kuyo sijonge into yokubana ingaba ngenene ezi zithuthuthu ziza kumelana na neendlela zeliphondo kodwa ngoku masithathe ke intambo sizibuyisele kuni estudio.